uutisia teemme nyt kokkuvuutta tänäisen päivän tähtsämättä synmustesta. Koronaviirusega nakatunuid tuleb pidevalt juurde ja nüüdseks on COVID-19 diagnoositud 171 inimesel. Kiiresti areneva olukorra tõttu pandi Eesti saared lukku ja meie uurisime, milline olukord valitseb sadamates, kus politsei kõiki praamile minejaid kontrollib. Kuidas saavad raskel ajal hakkama aga vanade ja hooldekodud, selles seitsmestes uudistes kohe lähemalt. Koronaviiruse leviku tõkestamiseks.